Sekilas kelihatan seperti pesawat tempur mini, padahal ini adalah ngengat elang. Namanya hawk moth, salah satu ngengat tercepat di dunia. Tubuhnya dibuat sangat aerodinamis sehingga bisa terbang cepat dan bahkan melayang di depan bunga seperti burung kolibri. Meski sering dianggap hama, ngengat ini sebenarnya juga penyerbuk alami yang membantu banyak tanaman berbunga berkembang biak. Jadi kalau kamu melihat ngengat seperti ini, jangan langsung diusir. Bisa jadi ia baru saja selesai membantu menyerbuki bunga di sekitarmu.